Istirahat ma jo satongkin, sai ganjang. Ganjang hian turpuk i ate. Molo hupalambat gabe leleng ma do on, jadi ndang pola antus hita di turpuk i. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, molo didok Minggu Ekologi, tontu ingkon botoonta do aha do ekologi, ndang i? Ndang intap ni holan, oh iya, ini perayaan ekologi. Mulak-mulak ma imana tu jabu. Aha ma jamita nangkin? Hubege sian YouTube, adong didok Minggu Ekologi. Aha do nangkin dipatorang pandita i, ninna kan? Ro ma ibana, ndang huboto, pokokna taringot tu suan-suanan ma disi, ninna kan? Ingkon botoon do, apa itu ekologi? Ekologi seperti kata ekos dan logos, eko dan logos, ilmu yang mempelajari organisme dalam tempat hidupnya, atau ilmu yang mempelajari hubungan timbal balik antara organisme dengan lingkungannya, komunitas ciptaan. Jadi, i do na nigoaranna ekologi, dipestahon ma on paduahalihon ala mangihuthon angka latar belakang sian na jolo. Ada ortodoks yang betul-betul mau menanamkan, menegaskan tentang pentingnya menjaga kelestarian alam, haiason angka lingkungan humaliangta. Dung i diuduti ma dohot DGD, Dewan Gereja Dunia. Mangihut ma muse angka gereja Katolik, ndang olo talu HKBP molo laho pamajuhon. Bukan karena persaingan yang lain-lain supaya tenar, tapi memang HKBP selalu bersifat inklusif untuk mengembangkan setiap hal yang bertujuan supaya gereja itu maju. Salah satunya adalah untuk menegaskan perlunya menjaga kebersihan, kelestarian, karena salah satu dari tugas dan tanggung jawab kita yaitu menjaga dan melestarikan setiap yang diciptakan oleh Tuhan. Hamu angka dongan, molo nangkin ende parjolo mamungka hita, sasintongna nunga pintor minar bohinta ate. Di na diendehon nangkin, o Debata, tung longang do rohangku, ninna. Molo halak na longang, boi do songon on. Tor ninna do tong. Ndang adong halak na longang beccut, ndang adong. Manang halak na longang dipatuduhon do memang betul-betul merasakan bagaimana sebenarnya karya Tuhan itu yang begitu dahsyat di dalam kehidupan ini. Marhua ma angka punguan laho tu angka bona pasogit, laho tu Bali, laho tu Jogja, tu angka mamereng pemandangan-pemandangan alam. Tujuanna aha do, amang inang? Karena memang kita yang tinggal di Jakarta ini sudah sangat sumpek penglihatan kita untuk melihat bangunan-bangunan yang besar, debu yang di mana-mana, dan asap kendaraan, tidak lagi betul-betul sehat, mencari untuk bernapas sehat pun sudah sangat dirindukan. Laho ma mangadangi, dang i, apalagi na ari Senin i libur, i do kan? Laho mangadangi, laho tu aha do i? Holan na laho mambahen asa adong do status di Facebook? Daong kan? Karena memang kita merindukan itu. Kita merindukan kesegaran. I do umbahen molo ndang hita, ise nai na patureturehon angka humaliang hita. Gabe tadok ma, dung taida ma haulion i, taendehon ma: O Debata, tung longang do rohangku. O Debata, sangap do Ho. Tingki mangendehon i, aha do na dibaen hamu? Adong do deba on, sipanganon do dipikiri. Alani aha, nga male on nuaeng. Nga naeng jam mangan. Adong do deba, nga pintor diingot bona pasogit. Tao Toba. Ago uli nai Tuhan, na tinompami. Boha do tanganmu laho manompa saluhutna. Ago Tuhan, angka tao, angka gunung-gunung yang begitu megah itu menunjukkan keagungan ciptaan. Umbahen ni i do, ro ma parpsalmen, adong kesadaran di ibana, didok ibana ma: Puji ma Jahowa, ale tondingku. Jadi ndang holan pamerengonna dohot do tondina laho mangendehon ende puji-pujian. Bukan lip service hanya untuk menyanyikan, tapi memang tumbuh dari dalam diri melihat betapa agungnya ciptaan Tuhan. Alai nuaeng, amang inang, hata longang nunga boi gabe diganti. Alani aha? Laho iba tusan, Misalna laho iba tu Tao Toba, na berengon disi aha ma, angka sampa godang. Jadi ndang be 100% longang. O Debata, tung marsak do rohangku mamereng, bereng ma caranami laho manjagahon haulion na tinompami. I nama kata longang, betul-betul takjub, berganti menjadi sedih, marsak. Boha do hami on? Ingkon adong do kesadaran di bagasan roha nang pingkiranta. Nang pe holan pengunjung hita, pinomat hita mangargahon haiason di angka humaliangta. Jadi, amang inang, turpuk on digoari ma on i ma nyanyian komunitas ciptaan. Molo didok Minggu Ekologi, masa penciptaan manang season of creation, ini adalah mengingatkan kita tentang apa yang terjadi, fenomena apa yang terjadi di zaman sekarang. UNEP atau UNEP, United Nations Environment Program, di penelitiannya mengatakan 1 sampai 8 juta spesies binatang dan tumbuh-tumbuhan sekarang ini terancam punah. 1 sampai 8 juta. Bukan 1 sampai 8 saja, tapi pakai juta. Bayangkan, mau apa lagi yang mau kita nikmati selama kita hidup di dunia kalau bukan karena kita yang menjaga dan melestarikannya. Kita mulai dari hal yang kecil, amang inang. Molo nuaeng program di tahun 2024 HKBP Cibubur yang paling menarik adalah menjaga kebersihan, setidaknya menerapkan tentang go green, on nga mulai dikurangi be. Deba marsak do, tapi kita nggak boleh hanya tutup mata melihat orang lain sudah maju, kita masih jalan di tempat. Dikurangi ma on. Paling maol di hita, di tingki adong ma songon sinangkin i acara responsoria. Tiba-tiba ada masalah dengan slide. Ah, bingung ma iba mamereng, di dia do nuaeng on. Olo do songon i. Ndang sai boi torus hita berharap dison. Molo epistel ingkon bungkaon do memang. Pinomat, hape suci i binungka kan. O, turpukna sian on. O, binungka ma Bibel niba, pinarade andorang so masuk iba. Alai molo ro do jam 10 lewat 5, amang inang, unang hirim mambuka i be. Holan laho mangalului hundulanna pe nga aha be ibana, nga repot. Apalagi laho mambuka Bibelna. Mangalului hundulan pe nga loja ibana, apalagi mambuka Bibel. Alani i do, pinomat, kita yang pulang dari sini pun jangan buang sampah sembarangan. Nang pe adong angka na manghobasi laho paiashon patureturehon garejanta, unang tatinggalhon sembarangan. Di angka na olo hatop mondokondok, i do kan, sai diparade do i bonbon, permen, olo do dibagi sa-RT sa-RW, kiri kanan belakang depan. Alai ndang sadar, ternyata si pemberi itu sudah menularkan untuk membuat sampah kiri kanan depan belakang. Jadi olo do annon mulak marminggu, amang inang, di tingki manghobasi hami di HKBP Sentang Resort Kisaran, ala gelleng do gareja i. Jotjot do au dohot amang Banjarnahor memeriksa kursi hundulanta i, lumayan masih tarhilala, ndang manuhor bonbon be hita ningku. Ai olo do dapot disi bonbon, na so dibuka dope, mungkin ndang tolap na pasudahon 10. Ndang olo mambagi tu donganna dang i. Jadi holan di mana, hape tinggal muse. Sai adong do i na holit, kan i do kan. Tinggal ma disi, gabe dibuat ma. Hape na mambuat on iba, nga dapot niba bungkus piga disi. Stensilan piga disi. Dohot angka sipanganon ni dakdanak, angka na mamboan dakdanak, misalna salonang cengeng ibana. Ndang handphone di jaman i, dilean do angka ciki-ciki sipanganon, asa boi menak dakdanak i dang i. Tetapi intinya adalah mari jaga kebersihan. Adong do deba di piga-piga tulisan papan, adong disurathon songon on, "Don't spit," ninna. Adong lapatanna i. Jangan sembarangan meludah, maaf. Adong songon i. Karena apa? Melalui air liur juga bisa membuat penyakit bagi orang lain. Jadi jangan sembarangan untuk itu juga. Adong do deba di piga-piga huria sudah membuat area smoking, ninna kan? Jadi di inganan na deba ndang boi. Hubereng di hita on, molo adong mamangke gedung lantai dua marpesta, nga dipasang AC, boi do tolap na marisap disi. I ma na umpara dope, dia tidak menghargai bagaimana supaya orang sehat untuk bernapas. Kesadaran inilah yang dipentingkan dalam menjaga kebersihan ini. Alana Debata pe laho manompa hita jolma dohot angka sude pangisina di dalam keteraturan. Mulai ari parjolo sahat tu ari paonomhon, semuanya teratur. Bahkan dia mengatakan, Allah menciptakan dengan sungguh amat baik, tetapi rusak karena kehidupan manusia dan ciptaan lain. Ini sebenarnya salah satu bukti besar tanggung jawab manusia untuk lebih giat lagi menjalankan parsuruon ni Debata. Asa unang sega ekosistem. Molo sega ekosistem, hancur do hita. Unang tarimpu di turpuk on holan jolma dihatai dison, daong. Mamungka sian ayat 14 didok songon on. Ibana patubuhon duhutduhut di pinahan. Jadi semua berkaitan. Aku membutuhkan alam, alam juga membutuhkan aku. Jadi semua saling bergantung. Tidak bisa hanya menetapkan bahwa tumbuh-tumbuhan itu hanya membutuhkan saya manusia, tidak. Tetapi semuanya saling bergantung. Ekosistem inilah yang perlu kita jaga supaya tidak hancur dan merusak tatanan yang lain yang diciptakan oleh Tuhan. Dung i didok muse, ingkau rata bahen parulian ni jolma laho paruarhon roti sian tano on ninna. Taingot do tahe na jolo, molo sanga adong halak na mimisan, aha do dibahen tahe, amang inang? Demban. I do kan? Nuaeng, molo mimisan, tor laho tu puskesmas manang tu rumah sakit. I do deba da. Na so adong be pemahaman bahwa aku membutuhkan alam. Dung i muse, molo adong misalna dakdanak i santabi, mungkin diare. Aha do tabaen na jolo? Daun jambu. Nuaeng mangaludu daun jambu. Bah, dao muse ma i molo dilean dongan. On ma na maol. Alai dung nuaeng marsahit ma diare. Ah, talului ma jo obat tu apotek, tasungkun ma disi obat sakit perut, holan i do. Obat jitu kan. Ndang be dipake alam. Terkadang kita lupa. Ternyata semua-semua itu juga sama sekali tidak membutuhkan kimia. Memang betul-betul murni alam. Tapi kalau kita rusak alam, ndang na hita na disi merasa bersalah atau dirugikan, ingkon hita do jumolo. Na jolo di tingki na laho, ndang huboto dison ise na tumu ate. Ndang odol dibaen ate laho sikat gigi. Aha do tahe, amang? Oma-oma inna do kan? I do kan? Ndang oma-oma ate. Adong do dibaen laho paiashon ipon santabi. Jadi memang betul-betul kita memakai alam. Dung i godang nai molo tapingkiri, yang sebenarnya ini sudah hampir punah dan bahkan tidak ada lagi. Kita sedih, sangat sedih. Bahkan kita membutuhkan itu sebenarnya dibandingkan sekarang ini. Makana umanjang do umur ni na jolo sian na sonari. Karena apa? Karena memang keterkaitan dengan alam itu sangat dibutuhkan oleh semua ciptaan. Pinomat hita ma na mangolu dilehon kesempatan sian Debata, tajaga ma haiason. I do parsuruon ni Debata. Kalau Tuhan menciptakan dengan teratur, marilah hidup teratur. Unang holan bagak di tingki tu luar, alai di bagasan ndang binoto boha hohar. Unang holan dirina dipatureture, alai anakkonna ndang dipareso isarana. Bereng ma bagak hian inang i ate, alai amantana hira na kotor hubereng, inna kan? Sai adong do i songon i, ndang seimbang. Maka hidup itu perlu keseimbangan. Kalau bukan dari kita, siapa lagi? Alani i amang inang, ringkot ma tahangoluhon roha na manjamothon haiason dohot na laho mangaramoti nasa na tinompa ni Debata. Ingkon tahangoluhon do di bagasan rohanta, di bagasan tingki on. Ingkon hita do jumolo laho patupahon i. Molo na jolo, unang ma na jolo 10 manang 5 taon na salpu, Masuk ma September, Oktober, November na berber i, nga pintor binoto, udan nama i, ember inna kan, mamake ember inna do tong. Alai nuaeng ma, mardosdos do sude. Lak September pe i, Desember pe i, tong do mohop ari. Dipagalak pe AC, pangolu AC, olo do talu dibaen mohop ni ari. Jadi itu karena apa? Apakah semata-mata hanya karena kepadatan penduduk? Tidak. Mulai dari anak-anak juga sudah ditanamkan untuk mari melestarikan alam dengan menanam pohon-pohonan contohnya. Adong sada punguan, punguan nami, na laho mambangun tugu Sinurat. Unik do hurasa on, ndang na alani Sinurat au gabe hudokkon i. Dibaen do cara untuk pajongjonghon tugu on, dibaen cara untuk mencari dana dengan menanam pohon. Jadi dikasih jenis-jenis pohonnya, kemudian dibayar sesuai jenis pohon itu sendiri. Disi ma cara penggalangan dana. Au i dope hubereng punguan, piga punguan na nidohotan di sarana partangiangan patupahon i. Tarsonggot do au, bah, jago do hape Sinurat on. Betul-betul maju untuk mau mengembangkan ini. Ya, kalau bukan dari salah satu atau dua orang yang mungkin mengutarakan itu, itu kan tidak akan terjadi. Mungkin orang akan anggap remeh. Hape na dibangun angka hau on atau pohon-pohonan di mana? Nang pe di bona pasogit, di bona pasogit pe nuaeng molo mardalan iba sian Siantar tu Parapat, naeng mandapothon Parapat, olo do jantungon iba, sadihari ma longsor na roha do. Kan i do nuaeng. Karena kita nggak tahu kapan bencana itu datang. Itu karena apa? Hea ma na longsor i hape dung diteliti nga botak di ginjang, ndang adong be hau disi. Artinya, kalau bukan kita lagi, tidak akan ada yang mau untuk mau bersama-sama melestarikan ini. Asa tahangoluhon ma amang inang, taargahon ma nasa na tinompa ni Debata, tahangoluhon ma eco-friendly lifestyle, gaya hidup ramah lingkungan. Melalui kita, eco-friendly lifestyle, gaya hidup ramah lingkungan, ala rap na tinompa ni Debata do hita. Harus betul-betul sungguh untuk melaksanakan ini. Annon husungkun ma Inang Tumpal manang Inang Martin manang na Mas Yunus, si Ade, husungkun ma. Boha, godang do sampahmuna sadari on, sungkunonku ma i. Di jam 10 parmingguon. Annon molo didok halak i, kok agak beda, Inang? Iya, karena dari khotbah sudah ditegaskan, atar tarningon ma kan. Nga muba be ruas i dohot parhaladona. Molo hudok be parhalado, dohot do iba sipata disi. Olo do tinggal disi, ndang sila be ibana langsung marsijalangan. Ala di rap ma hita laho pature-turehon i, unang holan di tingki on, alai torus ma tauduti laho manjagai di jabunta pe songon i. Molo adong ianakhon na taida manang pahompu, bah, ambil sampah, kan kamu yang mengotori. Jadi boi do marhite angka pangkataionta dohot contoh-contoh na asing. Asa gabe sitiruon ngolunta di angka humaliangta. Tarpuji ma Debata di angka na taulahon. Tutu ma, o Debata, tung longang do rohangku. Amen. Martangiang hita.